Christina Teronpi achor Sunil Tokbi anut kaprek arloso pen chokat rapjui. Niphai nerkep Chiti achiklo Borpathar Police Station keparlo Oklangchar arong amekar Sunil Tokbi anut kaprek arloso pen chokat rapjui aputhak Sunil Tokbi achor Christina Teronpi ahin pen pherangke atum aphan birta pisi pherangke atum kahumri dam. Sunil Tokbi asomar aphai kadokave bangphli do. Lasi nahok le dodam pusitame prapjin pen hem kachevang paprapji aphansi alangli somar lapen alangli achor Christina Teronpi atum kachiru kacharnap pen choningri pon. Opo nang nahok le do ta hem ang. Ne nangchintung anglo. Nang nahok le do ta nang. Netum nangchintung anglo. Chang, chang. Chang. Neli kachiningri jin lo pen lo neli rong ke Oklangchar. Anke neli men ke Christina Teronpi. Anke Morbar 27. Arni Morbar arni. 27 kali, 29. 29 arni. Alangphan mar en damoi pusi neli ke gari pen, gari motor agari koson ajangthu aphan pusi neli 500 lo dunlo, alang along 100 dolo, 600 lo, lasi nelitum ke chonghong bomlo, vang puma puta vangve, lasi alangli ako neli arju thulonglo. Alang halaso arloso kachokatdun arloso apinan abang ako dak neli chiridun bang 78 vangpaklo. Lasi hala arloso pinso abang Rongpi abang nalo lako ke saidu ke pusi neliphan nang-arjulo. Anke lasi neli ke manghu haklo, pipolo pu. Anke lako vangji pu vangvedetlo. Anke ne hem asor ta titipi, netum ta nephu keso, osomar ta aphu so-et pusi nangchethanlo. Anke dovai kenamdam pu nangleledet lo titipi nang, nangmuta pusi alang pulo. Anke o ente koson jalo pusi ne thakdunlo. Anke karap helo bonte tipi latum si kekalo vangvedetlo. Nephan alang ke dovai ta nanglodunlo. Bang along nanglodun plot, nemu nete aphu keso chelang damlang pusi kipu pusi nangkethanlo pinan abang. Lasi non ke neli pudunji ke nahok le do ta vang-oi. Hem asor aphan lapusi kachiningridunlo vang. Nahok le do ta nelitum ke churi thekthedetlo. Alang ke ephan ta thangta nangpipe, thangta nangchekche. Lasi nahok le do ta vang-oi pulo. Chiningridunlo. Kachokat rapjui laso asopi men ke koson de, kachokat pon rapjui asopi men ke? Arong kehang ke Sidon pusi kehang, seta non dak karidun thulong abang ke Serdihun Teronpi pusi alang son kachetokdun, aridunlong. He nangli chor amen ke? Sunil Tokbi. Tokbi. Nanglitum kedamtang apor pen lason hem isi pen ansong bong kachebohong lapuson do ma, kachetonte ason do ma? Ave, kedamtang anta alang nang-inghonpik, pima kechoji, pima kenangji, ya le nangji anta alang nangpi nang-inghonpik, lasi neli ke kedamtang anta chinidundedetlo, arni ke-ong pen ta alang rong lombor kachingki pu ta chinine. Ke lasi chinine si neli ke kedam arni ta alangphan poisa pilo, mar en damoi pu daksi hem cheke nelitum ke inglong aso ke non si dak neli ke parison. Kosuta bihek lang, chiklo jonni ra ibeng velang, kam ta choklem thekthe. Ke kosonsi kam ta keklem po ma, pinso ave pute neli ke kam ta choklem un-e, osomar abang kethom lo. Lasi kosonsi kam kechoklem po ma, lasi churi thekthedetlo, lasi lasonsi chiningridunlo neli ke.